Parlamentu Nasionál aprova rezolusaun obriga Ministériu Edukasaun atu halo avaliasaun ba eis-profesores kontratadu sira. Iha segunda-feira loraik, loron 27 fulan Maiu tinan ne'e, Parlamentu Nasionál halo ona diskusaun no votasaun ba projetu rezolusaun númeru 38/6, primeira alterasaun, kona-ba problema profesores kontratadu 2023, ho votasaun unanimidade. Nune'e Parlamentu Nasionál ho Governu husu eis-profesores sira prepara an atu tuir teste bolsa kandidatu ne'ebé loke ba segunda faze nian. Iha prosesu diskusaun ne'e, Parlamentu Nasionál konsege aprova ho unanimidade, ho rezultadu votasaun a favór 59, kontra no abstensaun zero, nune'e rezolusaun ne'e ho nia efetiva pasa ho unanimidade. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, sidadania no kultura, Armando Lopes hateten, Parlamentu Nasionál sei entrega ba Ministériu Edukasaun hodi halo prosesu ba eis-profesores sira-nia avaliasaun dezempeñu, inklui selesaun administrativu ne'ebé tama ona rekizitu. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente Komisaun G, Deputadu Armando Lopes. Ne'ebé durante ne'e voluntáriu iha eskola tomak. Husi ensinu pré-eskolár, ensinu báziku, sekundáriu i sekundáriu jerál, tékniku profisionál. Ne'ebé durante ne'e sira serví duni ba edukasaun tinan barak. So ita tau de'it iha 2023 signifika katak ba profesores kontratadu de 1499 ne'ebé asina iha fulan Abríl i dekretu-lei sai 31 de maio. Entaun, voluntáriu, profesór sira-ne'e la'ós sira de'it, ne'e por volta de 7000. Mas ha'u hanoin katak la'ós 7000, mas ita tau superiór, akumula sira hotu. No ba Ministériu Edukasaun atu halo prosesu, atu haree fali sira-nia avaliasaun dezempeñu, atu mós halo selesaun administrativu, sira ne'ebé tama ona rekizitus, i sira ne'ebé tama ona be foin daudaun pasa ona através de teste eletróniku, rekrutamentu dos profesores, ne'e ita bele esklui ona, ne'ebé sira ne'ebé sira, ita bele prolonga sira-nia, kontinua sira-nia kontratu, i bele rezolve problema ne'ebé iha primeiru problema ita haree katak falta dos profesores, mas ezame la'o daudaun. Oinsá para atu rezolve. Kuandu atinje ona ba teste ne'e atinje ona i la iha ona problema ba pelumenus profesór sira, entaun ita la iha. Signifika katak ho rezolusaun horisehik ne'e fasilita sira atu kontinua fali sira-nia kontratu, mós ba sira ne'ebé karik lalu iha avaliasaun dezempeñu sei tuir fali teste ka oinsá? Ya, nafatin tuir teste. Kuandu atinje ona ne'ebé totál ne'ebé nesesáriu ba atu rezolve problema be prosesu ensinu-aprendizajen iha eskola, entaun foin ita bele para. Prosesu ensinu-aprendizajen bele la'o di'ak. Tanba durante ne'e alunu sira vítima. Ne'e ka lae, por kauza ida be desizaun. Maibé desizaun ida-ne'e la'ós ministra mak hasai, ne'e dekretu-lei 31/2023 mak fó orientasaun para atu para no kontratu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa afirma, dezde inísiu mandatu governu dasia, iha inísiu 2023, bazeia ba kuadru legál ne'ebé mak iha, ne'e atu gia prosesu tomak ba dezenvolvimentu setór edukasaun no avaliasaun ba rejimentu hirak ne'ebé iha. Iha semana ida-ne'e, sei publika segunda faze teste ba bolsa kandidatu ba eis-profesores i sei la loke tan ba sira seluk. Maibé konta nafatin eis-profesores hamutuk 12.000 resin, inklui sira ne'ebé la pasa iha teste primeira faze, bele prepara an hodi partisipa teste ne'e, labele lakon vontade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.